Goedemorgen allemaal, van harte welkom. We willen ieder uitnodigen om snel plaats te nemen. Selamat pagi semuanya, kita akan mulai ibadah En ini. laten we deze dienst beginnen, amen. Kita akan berdoa bersama-sama. Halleluja, dank u wel, Vader God. Terima kasih Bapak Dank u Saudari. wel voor deze dag, Vader Kami God. dapat kembali Voor een bertemu nieuwe maand, Heer. untuk bulan yang baru. Dat we hier samen bij elkaar mogen zijn, Sama Vader. di tempat ini. Heer, we leggen deze dienst in uw handen, Heer, Vader. Dikasihkan ibadah dalam Van het begin, het midden tot het einde, Heer. awal kita sampai Dat u het leiden mag, Vader God. dan kiranya kau akan memimpin En dat elke lofprijs en aanbidding, Vader. setiap pujian dari Bapak. U mag verhogen, Heer. Boleh menyenangkan Uw hart mag behagen, Vader God. untuk berkenan kami. Wij danken u, Vader, Terima kasih voor de Bapak gelegenheid die u ons heeft untuk gegeven. kesempatan yang kau Dat we berikan. bij elkaar mogen komen. Kumpul bersama Onze sama goedheid overdenken in onze levens, Vader. merenungkan kebaikan-Mu. Onze focus terug te zetten op u, Vader. Dank u wel, Heer. Terima kasih. We komen met
hadir untuk om Hem memuliakan te aanbidden. Amen. untuk menyembah Tuhan. We willen het volgende nummer zingen. We willen meer en meer uw hart behagen, Vader God. Kita mau semua untuk menyenangkan hati Tuhan. Amen. Het leven dat u ons heeft gegeven. Kehidupan Tuhan Zo wij u voor u. kita mengucap Wij richten ons in deze Terima kasih atas rahmat-Mu yang selalu baru Dank setiap u wel, hari. Heer, dat uw werk steeds weer vernieuwd wordt. Kami boleh berkumpul di tempat ini oleh karena anugerah dan kasih. En wij mogen hier bij elkaar komen, Heer, door uw genade en uw liefde. Dan telah memuji menyembah Engkau. En we hebben u geloofd en Tiba geprezen. saatnya kami duduk diam di bawah kaki-Mu En nu is het moment aangekomen om stil te zitten aan uw voeten. mendengarkan sebagian dari kebenaran firman-Mu ya Tuhan. Om te horen naar uw woord. Mari Kau urapi hati pikiran kami. Dat u onze hart en onze gedachten rust. Ampuni kami sebelumnya Tuhan En vergeef ons, Heer. dari segala ketidakpatutan kami. Van alles, Heer, wat niet tot u behoort. Hati pikiran kami, Onze hart en onze gedachten. pembicaraan kami, kelakuan kami En onze daden, Heer, onze uitspraken yang die we hebben gedaan. tidak pantas di mata-Mu pada hari ini kami ingin diubah Tuhan. Dat in uw ogen niet
overeen is met die van u, Heer, en dat wij willen veranderen daarin. Khususnya pembicara dan vertaler. Voor de spreker, Heer, maar ook de vertaler. Kuasai kami ya Bapa. Dat u ons daarin, Heer, die kracht geeft, Vader. Sehingga kebenaran firman-Mu ini hanya keluar dari hati-Mu saja. Opdat het woord dat is verspreid, Heer, dat het alleen enkel vanuit uw hart komt. Berkati juga saudara-saudara kami melalui live streaming. En wilt u ook met hen zijn, Heer, zegenen, Heer. Persatukan kami dengan Roh-Mu yang kudus. Hen die ons volgen, Heer, maar ook ons die eenheid geeft door met uw Heilige Geest. Terima kasih Bapak. Dank u wel, Kami Vader. siap mendengarkan firman-Mu. We zijn klaar om te horen naar uw woord. Hanya di dalam nama Tuhan kami Yesus Kristus. En enkel één in de naam van onze Heer Jezus Kami Christus. telah berdoa dan ucap We syukur. hebben gebeden, maar ook gedankt. Amin. Amen. Silakan duduk Bapak Ibu, shalom. Neem plaats, broeders en zusters, shalom. Selamat pagi Goedemorgen. semua yang ada di tempat ini Voor hen dan die hier aanwezig zijn. bagi saudara yang mengikuti secara online juga. Maar voor hen die ook, het geldt ook voor hen die online ons volgen. Selamat bergabung. Welkom met gezamenlijk de diensten volgen. Goedemorgen. Goedemorgen. Ya, oke, semuanya sudah bangun kayaknya ya. Het lijkt op, nou, nu is iedereen wakker. Haleluya. Halleluja. Mari Bapak Ibu kita lihat yang Laten kita wij membaca lezen. firman Tuhan pagi hari ini Laten wij het woord van God lezen. dari Roma pasal yang ke-12. Romeinen 12. Ya, kita baca saudara. Roma pasal yang ke-12. Romeinen 12. Kalau Bapak Ibu membawa kitab En als u de Bijbel heeft meegenomen, atau membawa handphone, of uw mobiele telefoon, kita baca dari Roma pasal yang ke-12. dan dan gaan we lezen uit Romeinen 12, Ayat 1 saya akan bacakan bagi saudara. vers 1. Dan ga ik van u lezen. Juga ayat yang kedua. En vers 2. Karena itu saudara-saudara, demi kemurahan Allah, aku menasihatkan kamu supaya kamu mempersembahkan tubuhmu sebagai persembahan yang hidup, yang kudus dan yang berkenan kepada Allah. Itu adalah ibadahmu yang sejati. Ja, ik lees uit Romeinen 12, vers 1 en 2. Broeders en zusters, met een beroep op Gods barmhartigheid vraag ik u om uzelf als een levend, heilig en God welgevallig offer in zijn dienst te stellen. Want dat is de ware eredienst voor u. Ayat yang kedua, janganlah kamu menjadi serupa dengan dunia ini, tetapi berubahlah oleh pembaharuan budimu, sehingga kamu dapat membedakan mana kehendak Allah, apa yang baik, yang berkenan kepada Allah, dan yang sempurna. Vers 2. U moet uzelf niet aanpassen aan deze wereld, maar verander door uw gezindheid te vernieuwen en om zo te ontdekken wat God van u wil en wat goed, volmaakt en hem welgevallig is. Bapak Ibu, saudara semua, Broeders en zusters, ya, surat ini ditulis oleh Rasul Paulus en deze brief is geschreven door apostel Paulus kepada jemaat yang ada di Roma. voor hen die in het land van Rome, Ya, ada gemeente voor de gemeente van Rome. di Roma, saudara, dituliskan kepada Geschreven jemaat voor deze Roma gemeente pada waktu itu di sana. in die tijd. Dan perhatikan ayat yang kedua. En dan gaan we letten op vers 2. Ya, janganlah kamu menjadi serupa dengan dunia ini, tetapi berubahlah oleh pembaharuan budimu. U moet uzelf niet aanpassen aan deze wereld, maar verander door uw gezindheid. Ya, perhatikan kata berubahlah, berubahlah. Gaan we kijken naar letten op het woord veranderen. Ya, berubahlah. Verander. Kalau di dalam bahasa aslinya, saudara, In het originele taal, oorspronkelijke di dalam taal, bahasa Grieks, in het Grieks oorspronkelijke taal, itu dipakai dengan kata metamorphose. daar wordt gebruikt het woord metamorfose. Metamorphose Metamorfose berarti betekent transformasi, adanya pembaharuan, er is een vernieuwing, adanya renovasi. er is een renovatie. Ya, kalau kita perhatikan En als beberapa wij letten en
di zien. kota-kota besar ya. Als wij zien bij grote steden. Masuk di wijk-wijk. Ja, en als wij binnen zo'n wijk rijden of komen. Di tempat-tempat perumahan. In een woning. Woonwijk. Of een Di woonwijk. situ banyak tempat-tempat perumahan yang sedang direnovasi, saudara. Ja, daar vind je dus, of zie je dan vele woningen dat gerenoveerd worden. Rumah yang lama, yang tua. Woningen die al jaren daar Karena staan. sudah tidak lagi memenuhi syarat-syarat. En omdat die woningen niet meer in staat is om in te wonen. Atau sudah nggak pantas lagi. Of niet meer behoort om daarin te wonen. Di renovasi. Wordt dat helemaal gerenoveerd. Dirombak, dihancurkan, dibangun yang baru. Ja, het wordt helemaal gebroken en dan weer vernieuwd. Of tenminste opnieuw gebouwd. Ya. Transformasi Een transformatie di dalam kehidupan kekristenan in het christelijke leven. adalah kehidupan yang harus terus berubah. In het christelijke leven moet je dus eigenlijk steeds meer verandering plaatsvinden. Het christen zijn adalah sesuatu organisme. is een soort organisme. Ya, saudara tahu artinya organisme? U weet het woord Adalah organisme. sesuatu yang ada dinamika, saudara. Er is iets wat dynamiek is. Adanya perubahan, Er is adanya perkembangan. Een bloei, een groei. Ja. Ya. Kekristenan itu Het christen zijn tidak boleh hanya menjadi sebagai organisasi, sebagai lembaga. ja, mag geen organisatie zijn of worden. Memang kita perlu organisasi. Wij moeten een organisatie. Adanya kepengurusan, Ja, adanya lembaga. Een organisatie moet er zijn. Tetapi kekristenan Maar het christen zijn adalah organisme yang hidup. is een levende organisme. Ya. Makanya kita harus berdinamika di dalam Tuhan. En daarom moeten wij dynamiek zijn in God. Ya. Adanya perubahan, Er moet een verandering plaatsvinden. adanya transformasi, Er moet een transformatie plaatsvinden. adanya renovasi. Er moet een renovatie plaatsvinden. Makanya di dalam proses renovasi, En daarom perubahan, in die proces van verandering, renovatie, saudara dan saya, u en ik, kita harus mengalami transformasi. moeten wij die transformatie gaan meemaken. Dan ini adalah proses penting En het is een hele belangrijke yang proces. harus terjadi dalam kehidupan setiap orang percaya. Die moet aanwezig zijn of gebeuren in de gelovigen. Ada amin Bapak Ibu. Is er amen? Saudara nanti saya maksud. Begrijpt u of kunt u mij volgen? Karena di dalam proses pembaharuan, Want in die proces van de vernieuwing, ya, yang Paulus maksudkan di wat sini. Paulus hier mee bedoelt, Di dalam proses ini orang percaya, in deze proces dat de gelovigen, ya, kita akan semakin mengerti dat wij steeds meer begrijpen kehendak Tuhan de itu, wil van God, apa yang baik, wat goed is, yang berkenan, behaagd is dan yang sempurna. en volmaakt is. Sehingga kita menjadi orang-orang Zodat wij kinderen zijn of worden, yang melakukan apa yang Bapa di surga kehendaki. zodat wij mensen zijn die de wil van de Vader wil doen, dat wij het gaan doen. Dan Roh Kudus akan juga menolong, membantu kita, En de Heilige Geest die zal ons daarin helpen, supaya kita ini giat ditransformasikan. zodat wij in die transformatie kunnen gaan. Dirubah, ya. Veranderen. Supaya kita ini menjadi pribadi-pribadi Zodat we een persoon yang worden berkenan di die mata behaagd is Allah. in Gods ogen. Saudara ketika saya berkata, Begrijpt u wat ik bedoel? ya. Amin Bapak Ibu. Jadi kalau kita tidak mengalami proses pembaharuan, Dus als wij die proces van veranderingen niet meemaken of niet hebben, kita nggak mengalami proses transformasi, en we hebben die transformatie niet ervaren, berarti kita ini bukan orang Kristen. dan betekent dat wij geen christenen zijn. Ya,
yang sesungguhnya. de ware christen, Kita cuma menjadi anggota dan gereja, zijn we alleen maar, behoren we alleen tot de gemeente van, atau kita hanya menamakan diri orang of Kristen, wij noemen onszelf alleen maar een christen, tapi kita bukan maar we zijn menjadi niet organisme dari een, kerajaan Allah. een organisme, wij behoren dan niet tot een organisme van de koninkrijk van God. Ya. Kita nggak termasuk, saudara. Dan zitten wij dus daar niet in, behoren wij ons daar niet in. Ya. Tadi kalau saya renungkan En als, lagu yang terakhir ini, ja, als ik het laatste lied dat ging overdenken of zo, overdenken, itu sebenarnya berat, saudara. is eigenlijk ja, het lied dat we net hadden gezongen is eigenlijk best wel zwaar om het in daden te brengen. Ya, beratnya di mana? Zwaar, waar is dat zwaar? Ya di manusia lama kita. In onze oude mens, dat betekent Semua ku lepaskan. alles wat ik loslaat. Yang ku sisakan. Dus alles wat ik, er is niks dat ik bewaar. Demi apa? Alleen, alleen voor uw koninkrijk Vader. Nggak main-main Bapak ya. Ja, we gaan niet zomaar. Ja. Kita udah terlanjur masuk. Maar dat geeft niet. Ya, We zitten al in deze gemeente. Kita udah terlanjur jadi voice of truth. Ja, we zitten al in de gemeente als voice of truth. Ya, udah nggak bisa balik ke belakang. We kunnen dus niet meer teruggaan. Iya kan? Yang istilahnya kita udah di kaki kita udah di laut, di air. Ja, stel onze ene voet die zit al op water. Kalau orang mau water. berenang ya semuanya Dus als, basah, jangan cuma kakinya yang basah. Ja, Itu dus- namanya bukan berenang, saudara. als je wil gaan zwemmen, dan betekent dat je hele lichaam, dus je moet in het Itu water. namanya cuma cuci kaki atau. Dus als je alleen maar met je ene voet of met je voeten, beide voeten in het water, dan is het alleen maar een pootje water. Amin, Bapak Ibu, saudara. Ya. Tadi kalau kita nyanyi lagu. En dat we, het lied dat we hadden net gezongen. Salibku. Ik verlang om mijn kruis te dragen, Kemana ku melangkah. waar ik ook heen ga. Setia di sampingmu Tuhan. En naast u weer. Berjalan bersama Tuhan. Dus wij wandelen samen met God Menjadi hamba yang melayani. om een dienstknecht te zijn, om de Heer daarin te dienen. Ada suatu organisme. Er is een soort organisme, Dinamika. een dynamiek, Ya, dinamika. een dynamiek, Ya, dinamik. Ya, namanya dinamik. Beweging. Ada beweging. beweging. Ja, Ya kan. Kalau kita jadi orang Kristen yang als statis, ya als statis. wij een christen zijn, Jadi statis tahu saudara ya, jadi cuma datang die alleen maar, een christen die alleen maar komt gereja, en naar de kerk, berdoa, en dan moeten we gaan bidden. perintah-perintah gitu. En dus alleen een christen zijn die alleen maar moeten, de regels moeten volgen. Je moet dit, je moet dat. Statis, jadi nggak ada perkembangan, nggak ada Dat er geen dynamiek is, geen beweging is. monoton. Ja, dus dat is alleen maar een monotoon, dus alleen één vlak, één rechte. Makanya kenapa kekristenan di Eropa ini mati? En daar waarom? Gereja sepi. En waarom is dus de kerk hier in Europa zo leeg is. Padahal Indonesia itu Terwijl in nggak ada Indonesia- Belanda ya. Als Nederland niet was, Ya, nggak ada misionaris-misionaris missionarissen yang van Nederland datang tahun abad 17 ke Indonesia. en als de missionaris van Nederland niet naar Indonesië Mereka ging memperkenalkan en zich kekristenan. het christendom daar in Indonesië bekend werd. Akhirnya di sini ya di Eropa ini Maar hier in Europa, ya, memang Alkitab sudah mengatakan yang pertama akan terakhir, yang terakhir akan ja, pertama. de Bijbel zegt al wat het eerste is, wordt de laatste en de laatste wordt de Karena eerste. nggak diajarin sama sekali, Want saudara. het werd men tot nu toe niet geleerd. Jadinya seperti ya tadi monoton. Dus dat wordt net als wat net is gezegd, monotoon. Betul itu katanya. Monoton artinya Dat statis. betekent, dat is statisch, dat is maar gewoon, het blijft maar zo. Er is geen verandering. Ya. Kita ini
bukan sesuatu hal yang kekristenan itu yang sesuatu yang boring, saudara, yang membosankan, enggak, saudara. Christen zijn is niet iets wat men heel boring, vervelend. Makanya kita harus memeriksa diri kita. En daarom moeten wij onszelf daarin gaan toetsen. Ya. Ini termasuk saya juga. Maar dit houdt ook onszelf in. Apakah kita mengalami perubahan? Of wij wel die veranderingen meemaken. Sesuai dengan standar perubahan kehidupan dari anak-anak Allah. Ja, of wij zelf die ervaring hebben met de verandering zoals overeen is met een kind van God. Atau tidak sama sekali. Of helemaal niet, totaal niet. Nah, masalahnya memang banyak orang yang nggak mengerti. En het probleem is dat vele mensen niet begrijpen Standar kehidupan anak-anak Allah. de standaard van het leven van kinderen van God. Tetapi jangan lupa, Bapak Ibu. Maar vergeet niet, broeders en Ya, zusters, kita masih memiliki hati nurani. wij hebben nog een geweten. Ya, di dalam diri kita. We hebben nog geweten en Supaya geweten kita in ons leven. memeriksa keadaan kita. Zodat wij dus onze situatie kunnen gaan toetsen. Makanya nanti kalau saudara di rumah ada waktu ya. En als u thuis bent en u heeft daar tijd voor Di dalam om kitab Roma ini in, saudara, in Romeinen te lezen. juga tertulis bahwa Want daar staat ook geschreven Allah dat God tidak lagi menulis zijn geboden, schrijft ook niet zijn geboden, peraturan-peraturan zijn hukum geboden. Taurat, ya, seperti Allah memberikan hukum Taurat kepada orang-orang Israel Zoals God toen zijn geboden aan het volk Israël had gegeven. dengan memakai batu loh Met zo'n stenen, ja. yang ditulis adanya 10 perintah. Ja, met het, waar die 10 geboden op zo'n steen werd geschreven. Dekaloog, 10 perintah Allah. Ja, dus de 10 geboden. Di batu loh. Ja, dat werd dus die 10 geboden werd toen door God gegeven met die stenen. Tetapi di dalam Kristus, Maar in Christus Tuhan menulis batu loh di schrijft God dus nurani kita. zijn regels in onze innerlijke. Wah, ini luar biasa. En dat is buitengewoon. Di hati, batin Onze kita. innerlijke. Katanya habis kali. Ini luar En biasa. dat is buitengewoon. Luar biasa, Bapak Ibu. Buitengewoon proces. Ya. Makanya di dalam kekristenan itu En daarom in het christen zijn, dikasih kali. Di dalam kekristenan, Bapak Ibu, in het christen zijn, di dalam di Kingstromnya nanti. Banyak apa-apa. Ya, kita terus saja. we gaan gewoon verder. Pakai itu dulu. Iya, oke, kita tetap terus saja ya. We gaan gewoon verder. Jullie kunnen ons horen, toch? Saya dengar ya. Iya, bahasanya. Stroom terus. Ya, stromnya mati kali. Oke. Iya. Pakai mikrofonnya. Oh, iya. Pakai mikrofon yang ini. Oh, ini ya. Ya, sudah. Oke, itu ya. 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 Ya, this is. Oke, haleluya. Puji Tuhan. Ya. Ya. Ini luar biasanya Tuhan kita ya, Bapak Ibu En ya. onze God is buitengewoon. Elohim Yahweh, Elohim Yahweh, Allah Bapa, de Vader. luar biasanya. Buitengewoon, wat buitengewoon is, bijzonder is aan hem, Kita juga is dat wij kita harus juga sadar dan ook bewust moeten worden en begrijpen Allah yang kita dat de God sembah, yang die wij aanbidden, layani itu die wij dienen, Allah yang hidup, dat is een God die Allah leeft, yang hidup, Een Allah yang nyata. een God die is, die bestaat. Ya, kita ini nggak sembarangan ada di dunia. En wij zijn niet zomaar hier op aarde. Kita nggak sembarangan We zijn niet zomaar door God geschapen.
Allah itu God Allah yang sempurna, Allah is een yang luar volmaakte biasa, God, Allah yang een dahsyat, bijzondere God, Bapak Ibu. een geweldige God, broeders en Allah yang zusters. ada di tengah-tengah God kita die saat ini. te midden van ons zijn. Ya, saudara bayangkan ya, U kunt u voorstellen bahwa Allah itu memberikan dat God, ya, hati di dalam hati nurani kita, ya, dat God ons in onze innerlijke, rohnya zijn geest geeft. ya, di dalam hati kita. In onze leven. Ya, makanya kita nggak terpaku dengan peraturan-peraturan. En daarom zijn we niet gespijkerd aan de regels. Beda dengan orang yang beragama. Ja, dat is Beda. een heel groot verschil met de mensen die religieus Orang volgen. Israel memiliki Dekalog, memiliki 10 perintah Allah, ya. Als de Israëlieten de 10 geboden moesten volgen Memiliki hukum Taurat. en de wetten moeten volgen, Tetapi Allah maar di dalam God Kristus in Christus menulis schreef perintah-perintahnya zijn regels di dalam hati nurani kita, in onze innerlijke. di dalam batin kita, In saudara. onze innerlijke. Jadi kita bisa membedakan mana yang baik, mana yang enggak baik. Daardoor kunnen wij het verschil zien Amin, Bapak Ibu. wat goed is en wat niet goed is. Dan jangankan orang-orang pilihan orang Kristen, En laat staan christenen of orang de yang di gekozen luar Kristen pun mensen die gekozen zijn, maar ook mensen die buiten Christen. christen zijn. ini orang yang di luar Kristen ya, En saudara. wij hebben het over de mensen die buiten de christen Kita zijn. tahu bahwa keselamatan itu hanya di En dalam we Kristus Yesus. weten dat redding, behoudenis is alleen in de Heer Jezus. Tetapi orang yang di luar Kristen pun, Maar ook zij die buiten christen, ya, walaupun mereka nggak ke gereja, ook al gaan zij niet naar de kerk, ya, tetapi Allah pun maar ook God menulis, schreef ya, menulis perintah-perintahnya schreef zijn di dalam hati geboden nurani mereka. in hun innerlijke. Ya. Jadi makanya kalau kita masih melihat di luar gereja ya, Dus als wij zien buiten de kerk orang-orang dunia, waarom de mensen, orang yang bukan Kristen, kok waarom mensen die niet christenen zijn, mereka lebih baik daripada orang. waarom zijn zij veel aardiger, liever, beter dan de christenen? Ajaib nggak, saudara? Is dat niet bijzonder? Hah? Ajaib nggak? Orang di luar yang bukan orang Kristen, bukan Zij die geen bukan christen gereja, zijn, die geen leden zijn van hun kerk, perbuatan yang mereka lebih hun daden unggul, lebih Zijn baik daripada orang veel Kristen yang datang ke beter gereja. dan de christenen die naar de kerk gaan. Iya kan, betul kan, saudara? Karena kenapa? Want waarom? Karena mereka ada geweten, ada Want ze hebben een geweten yang bisa membedakan. die het verschil die kunnen onderscheiden. Oh ya, ini baik, ini Dit is goed en dit is niet goed. Ya kan, udah pasti En het is zeker membunuh, mencuri, het moorden, het stelen, ya, itu kan udah standar. dat is al een standaard, dat is al algemeen. Nah itu juga mereka juga terapkan di dunia. En dat is ook wat zij ook doen. Apalagi kita. Laat staan wij. Kita ini orang-orang Wij, gelovigen, yang menamakan diri orang die Kristen. onszelf, die we zeggen dat wij christen zijn. Makanya pertanyaan untuk introspeksi memeriksa En diri. daarom de vraag om onszelf daarin te Ini toetsen. penting Bapak Ibu. Dat is heel belangrijk, broeders en zusters. Ya. Untuk introspeksi diri setiap Om hari onszelf memeriksa. dagelijks onszelf daarin te corrigeren. Pertanyaannya, De vraag. apakah kita ini mengalami sebuah perubahan yang signifikan apa enggak? Of wij die verandering wel waarlijk meemaken of niet. Ervaren of niet. Ya, apakah kita ini Of wij setiap harinya elke ada dag perubahan? een verandering is in ons leven of niet. Perubahan yang membuat kita ini Verandering dat zorgt. tidak menjadi sama dengan dunia. Ja, een verandering dat zorgt dat we niet gelijk zijn als de wereld. Makanya di ayat tadi ya, En daarom in het vers wat we net hadden gelezen. yang kita baca, karena itu saudara-saudara, demi kemurahan Allah aku menasihatkan kamu supaya kamu mempersembahkan tubuhmu sebagai persembahan yang hidup, yang kudus dan yang berkenan kepada Allah,
Karena itu adalah ibadahmu yang sejati. Ja, in vers 2. U moet uzelf niet aanpassen aan deze wereld, maar veranderen door uw gezindheid te vernieuwen, om zo te ontdekken wat God van u wil en wat goed, volmaakt en hem welgevallig is. Nah, ayat-ayat pertama ini nggak bisa En die eerste vers dilepas kan niet los dari zijn. ayat yang kedua. Oh, ik moest eigenlijk eerst vers 1 lezen. De eerste vers kan niet los zijn van vers 2. Wat zegt vers 1 dan? Vers 1 zegt: broeders en zusters, met een beroep op Gods barmhartigheid vraag ik u om uzelf als een levend, heilig en God welgevallig offer in zijn dienst te stellen, want dat is de ware dienst voor u. Ya. Karena disambung dengan ayat yang kedua. Want dit is behoort ook tot vers 2. Ya. Jangan kamu menjadi serupa dengan dunia ini, tetapi berubahlah oleh pembaharuan budimu, sehingga kamu dapat membedakan mana kehendak Allah, apa yang baik, yang berkenan kepada Allah, dan yang sempurna. Ja, u moet uzelf niet aanpassen aan deze wereld, maar veranderen door uw gezindheid te vernieuwen, om zo te ontdekken wat God van u wil en wat goed, volmaakt en hem welgevallig is. Jadi inti dari ayat-ayat ini, Dus, ya, intinya adalah bahwa kehidupan kekristenan itu, dus het punt van dat het christen zijn ya, kekristenan leven adalah kehidupan is het leven. yang dipersembahkan sepenuhnya kepada Allah. Ja, is een leven dat men geheel of helemaal aanbidt aan God. Ja, intinya de kern van deze twee versen spreken eigenlijk over hoe het christelijke leven eruit moet zien. En het christelijke leven moet sepenuhnya Volledig zijn. mempersembahkan dirinya kepada Allah. Offeren aan God. Volledig, saudara. Enggak separuh-separuh. Dus niet half, maar volledig. Iya kan? Amin Bapak Ibu. Sama aja dengan Hetzelfde als waktu ada orang bertanya kepada Tuhan Yesus. toen iemand vroeg, die vraag stelde aan de Heer Jezus. Rabbi, ya, hukum apa yang terutama dan pertama Wat di is dalam de Alkitab? eerste wet en laatste wet Buku suci. wat in de Bijbel staat geschreven, of in het Heilige Schrift staat geschreven? Ini yang nanya nih orang Farisi, dia tahu En die banyak vraag- tentang Taurat, saudara. Die werd gesteld is door een fariseer die meer een kennis heeft in de Bijbel Tahu seluruh hukum Taurat. over de wetten. Cuma dia pengen cobain Tuhan Yesus. Maar deze persoon wilde juist meer weten, of tenminste Jezus uitdagen. Hukum yang terutama di Wat is de kitab eerste suci. wet in het Heilige Schrift? Yesus mengatakan, En de Heer Jezus zei toen: kasihilah heb Tuhan Allahmu je God lief dengan segenap hati, met heel je hart, tenaga, met heel je jiwa. kracht, je ziel. Dan hukum yang kedua sama. En de tweede wet is hetzelfde. Cuma Maar kasihilah sesama. heb elkaar lief. Amin Bapak Ibu. Nggak ada tuh yang namanya peraturan 1, 2, 3. Nee, er is geen regels van regel 1, regel 2, regel 3. Kamu mau ngasih Allah, Wil je God lief hebben? kasihlah dengan segenap hati, Heb dan de Heer met heel je hart lief. segenap jiwa, Met heel je ziel. segenap tenaga. Met heel je kracht. Ini inti dari kekristenan. En Bapak dit is Ibu. het kern van het christen. Kehidupan yang dipersembahkan Het sepenuhnya bagi Allah. leven dat vol is voor God. Tidak ada bagian Er is geen deel untuk maksud yang lain. voor iets anders bedoeld is. Ibadah yang sejati Een itu ware dienst adalah ditandai dengan keadaan is door tekenen van di mana seseorang nggak sama dengan dunia. Bapak Ibu. waarin, ja, dat is het teken waar men niet hetzelfde is met de wereld. Kita ini dijadikan Tuhan menjadi garam dan terang dunia. Wij zijn door God als zout en licht Bukan gemaakt. dijadikan Tuhan untuk sama dengan dunia. En niet zijn wij door God niet gemaakt zoals wij gelijk zijn als de wereld. Beda dong. Dus een verschil. Ada amin Bapak Ibu. Is er amen?
Memang menjadi masalah En ya, het probleem kalau orang belum mengerti standar is dat wanneer iemand die standaard niet begrijpt, standar kehidupan dari wat anak-anak Allah. betreft het leven, het standaard leven van kinderen van God. Tapi ingat ya, Maar weet, bagaimanapun juga hoe dan ook, nurani kita ini akan bicara. onze geweten zal dan tot ons spreken. Batin kita, geweten kita. Onze geweten, Ya, apakah kita ini berkeadaan sama dengan orang-orang di sekitar kita, of wij wel gelijk zijn als de mensen om ons heen, atau kita ini memiliki keunggulan, of hebben wij ya, ke luar biasaan yang De gewoontes. tidak dimiliki oleh orang-orang sekitar kita. de gewoontes dat wij net als de mensen om ons heen zijn. Ya, sorry nanti saya maksud. Amin Bapak Ibu. Jadi kata transformasi ya Dus tadi ya. het woord transformatie, Yang tadi di ayat yang kedua, janganlah kamu menjadi Investasi. serupa dengan dunia, tetapi berubahlah. ja, wordt niet gelijk als de wereld, maar verander. Jadi kata Dus berubahlah, het woord berubah, verander, ya, verander, itu dari kata metamorfose, komt uit het woord metamorfose. artinya renovasi, Dat betekent renovatie, renovering, verandering, ya, pembaruan vernieuwing atau transformasi. of transformatie. Jadi ada suatu proses perubahan. Dus het is een proces van verandering. Ya, memang masih banyak orang Kristen yang En er zijn nog vele christenen pada prinsipnya tidak mengalami sama sekali perubahan. die totaal geen veranderingen ervaren. Ya. Walaupun mereka berubah Ook al veranderd zijn melalui pengalaman hidup, door het ervaren van hun leven, cuma berubahnya maar de verandering menjadi dewasa mental, is mentalnya alleen maar memang mentaal menjadi kuat volwassen. Dus dat ze alleen maar sterk, secara mental, dus mentaal zijn ze alleen sterk, tetapi belum maar men is nog niet berubah secara veranderd. kedewasaan rohani. Maar men is nog niet veranderd wat betreft geestelijk volwassen. Ini yang dimaksud oleh Tuhan. En dit is wat God ook bedoelt. Karena yang Tuhan Want inginkan wat God verlangt adalah perubahan, is een verandering, pembaharuan, vernieuwing, renovasi renovatie dari pikiran van kita, onze gedachten. dari mindset kita, Van onze gedachten. dari budi kita. Kalau bahasa Indonesia kan ditulisnya budi di sini. Ja, dus van Tetapi onze berubahlah oleh gedachten. pembaharuan budimu. Nah, orang yang namanya budi luar biasa ya. Wat is budi in het Nederlands? Budi betekent pikiran. Ja, gedachten. Iya. Gedachten. Nah, dulu saya punya guru namanya Pak En Budi. vroeger had ik een docent en die heette dus Pak Budi, ja, vertaald in meneer Gedachten. Waktu saya masih Als je SD, vertaalt. ya, Toen ik nog een lagere school zat. Pak Budi ini kasih En deze pelajaran meneer Pak Budi, PMP. die gaf dus Nggak tahu sekarang masih ada ya PMP ya? Udah nggak ada. Udah nggak ada ya? les. Die is er nu niet meer, wordt niet meer in Indonesia gegeven. PMP itu singkatan dari Pendidikan moral. Moral Pancasila. Nah itu masih ingat PMP? Masih ngikutin dulu ya? Ik probeer het Nederlands te vertalen. Ingatnya adanya di Jakarta dulu. Dus dat was alleen maar Pak Budi in Indonesië. Dus die docent heette Pak Budi, dus in het Dalam Nederlands. bahasa aslinya budi ya saudara. Dus gedachten. Ini berasal dari kata mindset. En dit komt uit het woord mindset. Ya, yang artinya Gedachten. Dat pikiran. betekent de gedachten. Jadi yang harus kita bawa proses perubahan Dus wat wij moeten brengen, dat proces van de verandering, mindset kita, is onze gedachten. pikiran kita. Onze gedachten, broeders en zusters. Karena di dalam pikiran Want ini juist hier in onze luar biasa gedachten, sekali dat saudara. is juist bijzonder, buitengewoon. Ini mesin kita, saudara. Dat is onze machine. Mesin, iya kan? Kalau korsleting, En dus als er een kortsluiting, een storing is, salah satu dari senunya, een van de zenuwen in onze gedachten, saudara bisa dikirim ke industri. dan kan je gelijk naar de inrichting, Iya kan saudara. psychiatrie. Makanya banyak orang yang korsleting. En daarom zijn er heel veel mensen die een kortsluiting hebben in de gedachten. Karena mindsetnya Want pikiran. hun Saudara nggak gedachten, bawa pikiran kita
kita ini Weet u dat onze gedachten powerful. is heel erg sterk, powerful, ja sterk, Ja. krachtig, Krachtig. krachtig. Itu waduh. Bisa adanya memori, Ja, dus die adanya gedachtepatroon van ons, de gedachten van ons, semua ada di dalam pikiran. daar zit dus alles in. Itu yang Paulus fokuskan En dat bahwa is waarin Paulus zich kalau focust, kita mau berubah, dat wanneer wij willen gaan veranderen, ya, untuk dimana kita ada dinamika bertuhan, waarin wij die dynamiek hebben in de Heer, ya, kita harus moeten wij ya, setiap harinya elke dag, ada pembaruan er moet dus di verandering zijn dalam pikiran budi kita. in onze gedachten. Ya. Adanya perubahan, Er moet er verandering zijn, metamorfose tadi. metamorfose. Ya. Jadi kalau kata metamorfose ini Dus als het biasanya woord metamorfose banyak dipakai wordt kalau vaak gebruikt. ada istilah dari kayak kupu-kupu ya saudara ya. Dus als er vlinders. Vlinders kan itu cantik sekali ya. Ja, ada een vlinder. warna-warnanya. Ja, dus die metamorfose wordt vaak ook gebruikt door die, bijvoorbeeld een vlinder. Die kan Die, vliegen. die vliegen, die Die hebben kan, veel kleuren. cantik, tapi sebelum dia menjadi kupu-kupu, Maar voordat dat een vlinder wordt, dia jadi kepokok dulu. wordt die eerst een rups. Nee, een kokon. Ja, een kokon. Jadi kokon, Wordt die een kokon. ya beberapa hari, beberapa minggu, Een paar dan akhirnya menjadi enkele weken, ulat. maanden. Ja. En uiteindelijk wordt hij een rups. Ulat kan kelihatannya jijik terus. En ja, zo'n rups dat ziet er heel vies uit. Dia berubah En dan gaat hij veranderen. Van kokon wordt hij een rups. Berapa waktu lagi En dan een paar dagen of maanden, dan wordt hij uiteindelijk een mooie vlinder. ya, menjadi kupu-kupu yang ada warna-warni. Een vlinder met kleuren, allerlei kleuren. Ya. Itu yang dikatakan metamorfose, adanya suatu pembaharuan, renovasi. Dat is het woord dat gebruikt wordt als metamorfosa, verandering. Dan ini yang Rasul Paulus En dit is wat maksudkan Paulus ook mee bedoelt, supaya kita ini tidak menjadi serupa dengan dunia, zodat tetapi we niet gelijk zijn kita als de wereld, berubah maar dat we gaan veranderen melalui mindset kita, door onze gedachten, Bapak Ibu, sehingga kita dapat membedakan zodat wij het verschil kunnen onderscheiden mana kehendak Allah, wat de wil van God is, ya, dari yang baik, van wat goed is, yang berkenan kepada Allah, behaagd is in dan God. nanti mentok-mentoknya kita menjadi sempurna. En straks worden dan volmaakt. Iya kan? Amin Bapak Ibu. Makanya Yesus En mengatakan, daarom zei de Heer kalau Jezus Yesus ook, mengatakan, de Heer Jezus zei, kita harus menjadi sempurna seperti Bapa kita we di moeten surga. volmaakt zijn Sempurna. zoals de Vader in de hemel, want ook Hij is volmaakt. Ini perintah Tuhan loh. En dit is de regels van God, de wetten van God. Tapi sebelum kita menjadi Maar sempurna, voordat wij nog volmaakt worden, kita harus terlebih dahulu moeten we als eerste mengetahui weten kehendak Allah itu de wil van God. ya, yang baik dulu, kehendak Bapa yang baik. Ja, dus we moeten als eerste weten wat het goed is van de wil van God. Dan setelah itu baru berkenan kepada Allah. Dan behaagd zijn in Gods ogen. Bagaimana kalau kita belum tahu kehendak Bapa yang baik dan yang berkenan? Hoe weten wij wat behaagd is in Gods ogen? En Bagaimana goed? kita mau sempurna, En hoe willen tetapi wij kita belum tahu volmaakt zijn? apa kehendak Bapa yang baik atau yang berkenan? Ja, hoe willen wij volmaakt zijn als wij niet weten wat behaagd is in Gods ogen? Tetapi Paulus menguatkan ayat-ayat ini ya. Maar Paulus die versterkt ons door deze versen hier. Di dalam 2 Korintus yang ketiga, Bapak Ibu, yang kita baca ya. Ja, gaan we lezen uit 2 Korintiërs 3. 2 Korintus 3 vers 18. Di situ Paulus menegaskan juga ya, bahwa kita ya, Bapak Ibu kita baca sama-sama ya, 2 Korintus 3. 2 Korintiërs 3.
Nah, di situ dikatakan Daar staat geschreven 2 Korintiërs 3, vers 18. vers 18. Dan kita semua mencerminkan kemuliaan Tuhan dengan muka yang tidak berselubung. Dan karena kemuliaan itu datangnya dari Tuhan yang adalah roh, maka kita diubah menjadi serupa dengan gambarnya dalam kemuliaan yang semakin besar. Ja, 2 Korintiërs 3 vers 18. Wij allen die met onbedekt gezicht de luister van de Heer aanschouwen, zullen meer en meer door de geest van de Heer naar de luister van dat beeld worden veranderd. Kita akan diubah Wij worden dus veranderd menjadi serupa dengan gambarnya. en naar zijn evenbeeld. Nah, ini dengan gambarnya itu artinya Naar zijn beeld betekent serupa dengan gambarnya Tuhan Yesus. gelijk zijn zoals de beeld, net als de Heer Jezus. Gambar itu bukan Een beeld mukanya Yesus, is bukan, niet, saudara. ja, een beeld wil niet zeggen het gezicht van Jezus, maar worden veranderd. Dapat memiliki pikiran dan perasaan yang juga dimiliki oleh Tuhan Yesus. Maar in dit zin betekent beeld niet het gezicht, maar juist veranderen zoals zoals de Heer Jezus de gedachten en de gevoelens hebben. Kita diubah, kita ini Wij worden veranderd, ditransform. wij worden getransformeerd, Kita ini di metamorfose. wij worden gemetamorfose, Ya, Bapak Ibu, seperti tadi zoals net dari kepopok, ulat, van, kupu-kupu. ja, van een kokon, rups en dan uiteindelijk een vlinder. Kita dari orang-orang yang berdosa Wij die toen zondaren menjadi waren anak-anak Tuhan en kinderen van God uiteindelijk dan worden. akhirnya memasuki En bumi baru dan bumi baru. Eindelijk zullen wij dan naar de nieuwe hemel en nieuwe aarde. Haleluya, saudara. Ya, luar biasa. Buitengewoon. Tapi kita harus nangkep dulu. Maar we moeten het Mesti eerst ngerti dulu. ja, we moeten het eerst kunnen begrijpen. Mesti mengaminkan We moeten het dulu eerst beamen dari khotbah ini, van van het woord. dari firman Van Tuhan. het woord van God. Ya, kita ditransform, Dat we getransformeerd worden kita menjadi serupa dengan gambar en gelijk zijn gambarnya. als beeld van God. Ya, menjadi memiliki pikiran dan En perasaan de Yesus. gedachten en de gevoelens zoals de Heer Jezus ook heeft. Dan ini yang nanti kita akan terus mendengar, En dit is wat we straks ook steeds meer horen. yang mengikuti dalam gereja ini, En saudara. ook volgen in deze gemeente of kerk. Karena gereja suara kebenaran Want de kerk van de waarheid van het woord tetap terus mengajarkan gaan wij steeds meer leren tentang keselamatan, over de behoudenis, de redding. keselamatan yang merupakan De redding, usaha dari Allah sendiri, ya, wat de poging van God zelf, atau proses dari Allah of de proces van God atas manusia voor de mens, untuk mengembalikan saudara dan saya om u en mij terug te brengen kerajaan Allah yang semula. naar de oorspronkelijke plan van God. Kita sedang dibawa oleh Tuhan. Wij worden door God gebracht. Dan kita beruntung loh, Bapak Ibu. Ya, kita beruntung artinya kita En we hebben geluk dat mendengarkan om te firman. horen naar het woord van God. Benar-benar memang kita harus dibawa untuk masuk dalam proses perubahan. Een geluk omdat wij het woord van God mogen horen, zodat wij kunnen gebracht worden naar die verandering. Karena perjalanan hidup kita ini Want onze levenspad adalah perjalanan perubahan is een pad van verandering, seperti sebuah organisme itu zoals die yang hidup, organisme saudara. dat leeft, een levende organisme. Tidak serupa dengan dunia, En niet gelijk zijn als de wereld, tetapi kita harus sama serupa dengan Tuhan maar we Yesus. moeten gelijk zijn zoals de Heer Jezus. Ya, seperti tadi ayat tadi mengatakan Zoals net het vers waar we hebben gelezen, 2 Korintus 3 vers 18, ya, bahwa kita ini akan memancarkan kemuliaan Tuhan yang sempurna. dat wij de volmaaktheid van God. Ya, vers 18. Kita akan memancarkan, wij zullen verschijnen, Gods heerlijkheid met volmaakt. Jadi kita yang akan memancarkan kemuliaan Allah, saudara. Dus dat wij die volmaaktheid van God gaan wij dus uitstralen. Ya kan, amin Bapak Ibu. Kita yang dijadikan Wij- oleh Tuhan Dat door God wordt gebruikt, seperti
Apa yang Tuhan Yesus katakan, Zoals kamu adalah de Heer garam ook dan zei. terang dunia. Zoals God ook zei, je bent het licht en het zout in de wereld. Dan tidak ada En er is niemand, lampu geen lamp, yang disimpan di bawah Ya, tempat dari- tidur karena Oke. tidak akan mempercayakan, tidak akan menerangkan seluruh kamar. ja, er is geen lamp of Ja, kan? een licht dat onder de Bed. bed wordt gestopt, waardoor het licht niet kan zien. Lampu harus di Een atas. lamp moet juist boven Kalau zijn. lampu di bawah ini, En als een lamp dus onder zo'n bed, saudara melihat kaki saya. dan ziet u alleen maar mijn voeten. Iya kan? Nanti yang di rumah, En thuis, oh Pak Ivan pakai sepatu kaos kakinya hitam ya? ja, en thuis gaan zij, dus als we het hebben over die lamp die onder de bed ligt, Ja. dan ziet u alleen onze voeten en dan zal mensen buiten in huis Kalau zeggen, di atas ini kan bij van hier bisa lihat muka saya kan? een zwarte Amen. sok. En als het boven is dat licht, dan kunt u mij zien. Ya, jangan lihat kepalanya saudara. Ja, dan moet u niet, Mukanya aja. moet u niet mijn Kalau garam udah kehilangan asinnya, Als het zout zijn smaak verliest, ya, diapain saudara? wat wordt dan gedaan? Ya dibuang. Dan wordt het weggegooid. Kita dijadikan garam dan Wij terang worden, dunia. ja, wij worden als zout en een licht in de wereld. Jangan kita kehilangan garam kita En saudara. wij moeten Amin. onze zout moeten we niet gaan verliezen. Ya, dunia nggak menjadi baik. De wereld wordt niet Kitanya beter. dipanggil oleh Tuhan. Wij zijn door God geroepen. Kitanya harus benar-benar sungguh-sungguh, Wij moeten waarlijk ya, untuk memancarkan kemuliaan Allah, om die memancarkan Ja. verschijnen de heiligheid van God. ja, dus de heerlijkheid van God moeten wij gaan verschijnen. Kitanya yang harus mengenakan karakter Kristus. Wij moeten de karakter van Christus moeten dragen. Ya, kitanya harus bersiap-siap. Wij moeten gereed zijn. Ya, kitanya harus Wij moeten sungguh-sungguh waarlijk, supaya kita mau dirubah. opdat wij juist willen gaan veranderen. Mungkin kita memiliki pengalaman yang gak enak, En misschien ervaren we niet fijne dingen, seperti yang dialami oleh Tuhan zoals de Yesus. Heer Jezus zelf had ervaren. Ya, tetapi pada saat itu Maar op dat Tuhan moment, Yesus de Heer tidak menyerah, Jezus, Bapak Ibu. gaf hij niet op. Ya, Tuhan Yesus tetap Hij di dalam panggilannya. Hij bleef in zijn roeping. Ya, sampai dia mengatakan, Totdat hij zelf zei, ya Bapak Ibu, broeders en zusters, semalaman sebelum dia akan disalib, de avond voordat hij gekruisigd werd, ya, dia tahu besok dia akan sengsara hij menderita. wist dat hij de volgende dag moest Dia lijden. katakan pada Bapak, kalau bisa Bapak, En hij zei tot zijn vader, als het mogelijk is, cawan yang ada di dalam yang berlalu. laat de beker mij voorbij gaan. Cawan waktu itu melambangkan penderitaan Beker, saudara. ja, beker, dat geeft een beeld als zijn Leiden. lijden. Dia maunya nggak mau leiden, ya kan? Dia Jezus maunya wilde niet gaan supaya lijden. dia tidak akan menderita disiksa, Hij disalib. wil niet dat hij ging lijden. Tapi dia katakan En de bukan pijn. kehendakku yang terjadi, tapi kehendakku. Maar hij zei, Jezus zei, niet mijn wil, maar uw wil zal geschieden. Saudara, itu saya Amen. maksud. Begrijpt u wat ik bedoel? Ya, adanya perjuangan seperti Er Tuhan is dus Yesus. die strijd zoals de Heer Jezus. Ya, adanya perjuangan. Er is een strijd. Ya, kalau kita ada dinamika bertuhan, Dus ya, als wij die dynamiek hebben in de Heer, ya, kita adanya perubahan. er is kita een verandering. Kita nggak mau monoton We jadi willen orang Kristen, ya kan? geen monotone christen. Nggak mau statis. We willen niet statisch Jadi orang Kristen als christenen zijn. datang minggu ke gereja, Zondag naar de kerk. ya, terus nanti udah besoknya kerja lagi. En dan morgen de volgende dag naar de kerk. Yang nggak begitu saudara. Zo werkt dat niet. Ya, Allah sendiri, God zelf, ya Allah itu terikat dengan hukumnya. God is gebonden aan zijn wetten, aan zijn regels. Ya, dia terikat dengan tatanannya. saudara. Gebonden aan zijn regels. Dia nggak bisa Hij kan niet atau tidak
dapat mengubah orang secara mistis. Ja, hij kan de mens niet veranderen op een mysterische manier. Ya, Allah nggak bisa mengubah orang secara spektakuler. Ja, God kan mensen niet veranderen op een speciale manier. Ya, spektakuler. Ja, een speciale Nggak manier. bisa. Kan niet. Itu langsung wah. Dat het meteen in één keer zo is. Ya. Orang buta melihat orang yang lumpuh bisa berjalan. Zij die verlamd zijn, die meteen kunnen lopen. Tetapi mengubah cara berpikir Maar verandering van gedachten, sehingga orang dapat mengubah gaya hidup, waarin de mens dus kan veranderen in hun itu levensstijl, memerlukan proses. dat vraagt dus om een proces. Jadi ingat, Bapak Dus Ibu, weet, broeders en Roh zusters, Kudus de Heilige ya, Geest bekerja. werkt, Ya, yang percaya katakan amin. zeg amen, zij Roh Kudus akan dia menolong kita de Heilige Geest zal ons daarin helpen mengubah setiap individu en iedere zal Hij daarin gaan veranderen, sehingga kita dapat berubah menjadi seperti Tuhan zodat Yesus. wij veranderen zoals gelijk zijn als de Heer Jezus. Tapi dari pihak kita juga Maar ook van onze kant zelf kita harus memberi diri untuk diubah. moeten wij ook die verlangen hebben om te gaan veranderen. Ya, nggak secara spektakuler. En niet op een Dari kita dulu. spectaculaire manier. Begin eerst bij onszelf. Perubahan pola berpikir De verandering van gedachten. ini merupakan proses En dat vraagt dus om een proces yang tidak berhenti maar dat niet ophoudt. Ja. Dus onophoudelijk. terus berjalan. Steeds weer, Ya, terus kita harus steeds weer perjuangan bekerja keras. strijden en hard voor werken. Ya, saudara, untuk benar-benar Om waarlijk kita menggenapi akan panggilan dari Tuhan. de roeping van God de gehoor te geven. Amin. Saya undang Mas Andreas. En ik nodig uit Andreas en Melissa. Kita siapkan hati kita En we gaan ons hart klaarmaken mengambil bagian di dalam perjamuan om kudus deel bagi te hari ini. nemen Bapak aan Ibu. de avondmaal. Dan bagi saudara yang di rumah En voor hen die thuis yang ons volgen juga ingin mengikut bersama-sama dengan kami, en die ook met ons deelneemt aan de avondmaal. sudah bisa mempersiapkan di rumah air, U kan thuis thee of water klaarmaken, roti, brood crackers, of crackers. sebagai lambang dari darah Kristus dan tubuh Kristus Als yang kita saat ini ingin merenungkan, waar wij gaan overdenken, mengucap syukur te danken atas segala pengorbanan di kayu salib. een kruis van Kami mengucap syukur En wij danken Heer atas firman yang sudah kami dengar. voor het woord dat wij mogen horen. Terima kasih atas perkenalan-Mu di dalam setiap kehidupan kami. Dank u wel Heer voor uw aanwezigheid in onze leven. Jikalau kami masih ada saat ini ya Tuhan, En wanneer als er nog iets is, Kau berikan kami kesehatan yang sempurna, dat u een volmaakte gezondheid aan ons geeft, Heer. nafas yang masih dapat keluar, Dat wij ademen. nadi yang masih berdenyut, En het hart dat nog... jantung yang masih berdenyut, semua itu oleh karena kasih en karunia. dat alles door de genade van God. Dan tidak habis-habisnya kami ingin mengucap syukur terima En kasih. onophoudelijk, Heer, willen wij u daarin danken. Siapa kami sehingga Kau memanggil memilih kami, Wie zijn wij dat u ons heeft geroepen, maar ook heeft gekozen? sehingga kami boleh Kau jadikan sebagai anak-anak-Mu ya. Dat wij kinderen van u mogen zijn. Dan tentunya kami tidak ingin kehilangan dari anugerah kasih En karunia. wij willen niet, Heer, het verliezen, Heer, van uw genade. Perkuatkan setiap dari kami, Bapak. En versterken ieder van ons daarin, Heer. Yang trifle, yang ragu-ragu, yang khawatir, Wij die twijfelen, mari Bapak Engkau teguhkan, imankan. dat u, Heer, ons daarin moet versterken. Kami yang lemah Kau kuatkan. Wij die zwak zijn, Heer, dat u ons daarin Kami ook yang zal sedang versterken. sakit Kau pulihkan. Wij, Heer, die ziek zijn, dat u ons doet herstellen. Sehingga kami dapat memancarkan kemuliaan. Opdat wij, Heer, uw heerlijkheid daarin mogen uitstralen. Dan kami mengucap syukur terima En kasih. wij danken u. Engkau telah kuduskan kami U melalui heeft ons firman-Mu. geheiligd, Heer, via uw woord. Sehingga kami layak bagi hari ini. Opdat wij waardig hiervoor mogen staan. Ambil bagian di dalam perjalanan. Maar ook deel mogen nemen aan de avondmaal. Merenungkan akan penderitaan dan En kematian te hari ini. overdenken, Heer, van uw lijden, Heer. Mari Roh Kudus bekerja dan Heilige menyebabkan Geest, dat u
khususnya di dalam perjamuan kudus. Speciaal weer tijdens onze avondmaal. Saudara boleh mengambil roti dan anggur dan setelah itu boleh bangkit berdiri. En als u de brood en de wijn heeft in, mag u Dan gaan staan. mari kita nyanyikan lagu ini Bapak Ibu. En laten we het lied gaan zingen, broeders en zusters. Kita katakan bahwa bukan dengan barang fana Tuhan membayar dosa-dosa kita, tetapi oleh karena darah dan tubuhnya. Bukan dengan barang fana Kau membayar dosaku dengan daya dan cinta. Bukan dengan emas perak Kau menebus diriku oleh segenap kasih dan penuh padaku dalam hati dan tinggalkan cara hidupku yang lama. Semuanya sia-sia dan tak berarti lagi hidup ini. Pada mesbamu ya Tuhan, jadilah padaku seperti yang Kau ingini. Oh, dalam hati dan tinggalkan cara hidupku yang lama. Semuanya sia-sia dan tak berarti lagi hidup ini. Bapa, kami mengucap syukur terima kasih Tuhan Vader, wij danken u. di mana Kau memperkenalkan kami pagi hari ini U Heer vandaag ons daarin behagen. untuk mengambil bagian di dalam perjamuan Opdat kudus. wij deel kunnen nemen aan de avondmaal. Terima kasih Tuhan kami Yesus Kristus Dank u wel, onze Heer Jezus yang di mana Christus. Kau telah menembus kami Dat u ons heeft verlost. bukan dengan barang yang fana, Niet met de dingen dat niet maar tijdelijk is. tetapi dengan darah yang mahal, Maar juist met het bloed dat darah yang tiada noda dan yang bercela. onbevlekt. Terima kasih Tuhan Yesus Dank u wel, Heer Jezus. atas setiap pengorbanan-Mu di kayu salib. En dat uw offer aan het kruis. Haleluya. Jemaat yang dikasihi Tuhan, mari firman Tuhan mengatakan pagi hari ini,
Sebab apa yang telah kuteruskan kepadamu telah aku terima dari Tuhan, bahwa Tuhan Yesus pada malam waktu ia diserahkan mengambil roti dan sesudah itu mengucap syukur dan berkata, dia mengucapkan dan berkata, inilah tubuhku yang diserahkan bagi kamu, perbuatlah ini menjadi peringatan akan aku. Geliefde gemeente, wat het woord van God zegt, want wat ik heb ontvangen en aan u heb doorgegeven, gaat terug op de Heer zelf. In de nacht waarin de Heer Jezus werd uitgeleverd, nam hij een brood, sprak het dankgebed uit, brak het brood en zei, dit is mijn lichaam voor jullie. Doe dit telkens opnieuw om mij te gedenken. Mari kita angkat roti di tangan kanan kita. Laten we het brood nemen aan onze rechterhand. Roti yang menjadi lambang dari tubuh Kristus. Het brood dat symboliseert het lichaam van Christus. Tubuh yang diserahkan bagi saudara dan saya. Het lichaam dat voor u en mij is gegeven. Kami mengucap syukur, terima kasih Bapa. En wij danken u, Vader. Terima kasih atas setiap karya penebusan dari Tuhan Yesus. Dank u wel, Heer, voor het werk aan het kruis van de Heer Jezus. Terima kasih atas segala pengorbanan di Golgota. Dank u wel voor het offer aan Golgotha. Atas tubuh yang telah kau serahkan bagi Voor kami. het lichaam dat u aan ons hebt Dan gegeven. kami percaya En wij geloven jika kami makan roti yang menjadi lambang dari tubuhmu, dat wanneer wij het brood nemen dat symboliseert uw lichaam, kami akan memperoleh kesembuhan. dan zullen wij de genezing Kami akan dilepaskan dari segala kutuk. en bevrijd en verlost worden van elke vloek Dan kami akan hidup kekal. en eeuwige leven zullen ontvangen. Dan inilah roti yang menjadi lambang dari tubuh En dit Kristus. is het brood dat symboliseert het lichaam van Christus. Mari jemaat Tuhan, Laten wij gemeente van kita God makan het eten roti ini di dalam en nama brood Yesus. in de naam van de Heer Jezus. Demikian juga yang mengambil cawan sesudah makan lalu berkata, cawan ini adalah perjanjian baru dimateraikan oleh darahku. Perbuatlah ini setiap kali kamu meminumnya menjadi peringatan akan aku. Zo nam hij naar de maaltijd ook de beker en hij zei, deze beker is het nieuw verbond dat door mijn bloed gesloten wordt. Doe dit telkens als jullie hieruit drinken, om mij te gedenken. Mari Bapak Ibu kita angkat cawan Laten we de beker nemen, de wijn, di tangan kanan kita. aan onze rechterhand. Terima kasih Bapak Saudari. Dank u wel, Hemelse Vader. Terima kasih atas setiap pengorbanan Tuhan Yesus di Kalvari. Dank u wel voor het offer van de Heer Jezus aan Calvary. Terima kasih atas segala penderitaan, Dank u wel voor het lijden, kematian yang Yesus telah sterven, berikan bagi kami. dat de Heer Jezus aan ons heeft gegeven. Atas darah yang telah dicurahkan. Het bloed dat is dus gegeven. Dan kami percaya jika kami meminum anggur yang menjadi lambang dari darah Kristus, En wij geloven dat wanneer de wijn drinken, dat symboliseert het bloed van Jezus. darah yang telah tercurah penuh dengan pengampunan. Het bloed dat is gestroomd vol van vergeving. Darah perjanjian yang ditumpahkan oleh Tuhan Het Yesus, belofte bloed dat door de Heer Jezus penuh kuasa kehidupan. vol is van het kracht, het macht van het leven. Sehingga alam maut tidak dapat menguasai umat. Dat zelfs de dood niet kan heersen over het volk. Dan inilah anggur yang menjadi lambang dari darah Kristus. En dit is de wijn dat symboliseert het bloed van Jezus. Mari jemaat Tuhan, Laten wij de gemeente van kita God minum het nemen en di dalam nama drinken Yesus. in de naam van Jezus. Mari kita mengucap syukur. Kita nyanyikan lagu yang baru. Laten we een nieuwe lied gaan zingen. Mari biarlah hati nurani kita mengucap syukur. Laten we onze hart, het geweten, de Heer danken. Terima kasih Yesus. Kami mengucap syukur. Terima kasih ya Bapa atas setiap pengorbananmu. Dan Kau telah jadikan kami anak-anak-Mu. Kau telah melepaskan kami dari segala kutuk dosa. Dan inilah janji kami ya Bapa, untuk memikul salib kami. Terima kasih ya Tuhan. Mari Bapak Ibu kita membuat komitmen yang baru di dalam hidup kita. Laten we een nieuwe commitment in ons leven nemen. Kita katakan, En kita dat wij mau zeggen,
berjanji untuk Want wij willen memikul salib. beloven om het kruis te Tuhan dragen. Yesus telah memikul De salibnya. Heer Jezus heeft zijn kruis gedragen. Kita juga harus memikul En salib ook kita. wij moeten onze kruis dragen. Dan kita percaya En wij geloven, kemanapun kita melangkah, waar we ook heen gaan of die stap nemen, Yesus Tuhan setia di samping kita. en naast ons staan. Haleluya. Mari kita nyanyikan lagu ini Bapak Ibu. Kita katakan, "Ku mau memikul salib Kristus." Haleluya. Mau memikul salib. Setia Di sampingmu mencari hambamu. yang Sekali lagi Bapak Ibu kita katakan dengan sungguh-sungguh. Mau memikul salib. Katakan Bapak Ibu. Setia di sampingmu Tuhan, menjadi hambamu yang melayanimu. Setia sampai kesudahan. Semua lepaskan yang kau sisakan demi kerajaan-Mu Bapa. Ku mau tetap setia sampai kesudahannya. Semua ku lepaskan tangan yang kau sisakan demi kerajaan-Mu Bapa. Mungkin musik bisa dinyanyikan ulang. Mari Bapak Ibu, kita akan tutup ibadah ini dengan we doa. eindigen de dienst. Mari kita dedikasikan hidup kita penuh Laten kepada Tuhan. we heel onze leven aan God geven. Mari kita mengubah hidup kita Bapak Laten we Ibu. onze leven veranderen. Jangan kita diubah oleh dunia, Laten wij niet door de wereld veranderen. tapi kita harus mengubah dunia Maar we moeten juist andersom de wereld gaan. melalui kemuliaan Allah Door de heerlijkheid, de glorie van God. yang ada di dalam diri kita. Die in ons leven is. Dan saat ini melalui mimbar ini, En vanuit deze kansel, bagi Bapak Ibu yang ada di rumah di mana zij die thuis zich pagi hari bevinden, ini, waar dan ook, ayo bersama-sama dengan kami semua. laten samen met ons Kita mau mengikuti transformasi. dat we die transformatie willen gaan doen. Kita ketahui, kita percaya Dat wij weten, maar ook Yesus geloven, yang setia selalu dat de Heer menyertai kita. Jezus altijd trouw is en altijd met ons is. Serahkan segala kekhawatiran saudara kepada Tuhan. En geef je de twijfels aan God. Jangan lihat ke belakang Bapak Zie Ibu. niet achterom, Mari kita tetap maju ke depan. maar dat wij juist vooruit gaan Mengiring Yesus. en de Heer Jezus daarin volgen. Menjadi hamba En een dienstknecht zijn yang melayani die dienen, Tuhan kita yang hidup. de levende God dient. Dan juga bagi saudara yang ada di tempat ini, En ook hen die hier aanwezig zijn. Tuhan mengatakan De Heer zegt Allah tetap setia, dat God elke keer trouw is. selalu mengiringi kita. God altijd over ons ontfermt en waakt. Dan kita ingin saat ini En wij verlangen membuat komitmen yang baru. dat wij een nieuwe commitment nemen. Bapak kau melihat setiap hati Vader, u ziet elke hart yang terbuka pagi die hari open ini. is. Dan tangan kami angkatkan kepada Engkau. En wij heffen onze handen op naar u. Kami ingin mengatakan, En wij willen tot u zeggen kami ingin tetap setia dat wij trouw blijven. mengiringi Engkau sampai kesudahan. En Heer, u volgen
Berikan tot het kami einde. keteguhan di dalam hati kami. Heer, dat u ons die standvastigheid in ons leven en daar ons die verandering Jauhkan kami dari segala mara ons bahaya. zo verhouden van alle gevaren Tutup bungkus kami, en ons dekken pagari kami dengan kasih karunia-Mu. met uw liefde en uw genade Di dalam hari-hari yang akan in datang, de komende dagen khususnya bulan yang baru, en speciaal voor de nieuwe kami maand ingin melangkah bersama-sama. dat we het samen met u die stap mogen nemen. Berkati setiap anak-anak-Mu, Zegen uw kinderen, rumah tangga, pekerjaan, onze werk, ons gezin, onze werk en sekolah, gezin, pelayanan, de opleiding die we volgen, de apapun bediening, yang kami lakukan, wat we ook doen, Heer. biar kami boleh menjadi berkat. Dat wij een zegen mogen zijn. Berkati juga gereja-Mu di tempat ini. Zegen ook de gemeente, de kerk hier, Heer. Kami berdoa juga untuk Bapak Gembala Senior En kami, we bidden ook voor onze senior pastor, untuk Pak Erastus, voor Pak Erastus, dan juga seluruh dari kepengurusan maar Sinode. ook voor ieder die de bediening doet, Heer. Dan jika kami ada pertemuan hari Sabtu ya En Tuhan, dat wij hier een ontmoeting straks hebben, Heer. bersama-sama Sinode mari Met de synode, kita Heer. memberkati Dat u ook kami. daarin, Heer, ons daarin zal zegenen. Terima kasih Bapak. Dank u wel, Vader. Katakan semua, ku mau tetap setia. Ku mau tetap setia. Mengiring Engkau sampai kesudahan. Semua ku lepaskan tangan yang menyisakan demi. Mari Bapak Ibu kita arahkan hati kita. Laten we onze hart richten. Kita angkat tangan kita ke Laten we atas onze handen richten naar boven. dan terimalah berkat dari Bapa di En surga. ontvang de zegen van de Pulanglah Hemelse dengan Vader. damai sejahtera, Ga heen met vrede. kasih karunia dari Tuhan De liefde Yesus en genade van de dan Heer persekutuan Jezus. bersama-sama dengan Roh Ook Kudus gemeenschap met de Heilige boleh Geest. menyertai Dat saudara over ons zal ontfermen. mulai saat ini Vanaf vandaag sampai selama-lamanya. tot in Di eeuwigheid. dalam nama Tuhan In de Yesus naam van semua de kita Heer katakan Jezus. Amin.